Vickers at Harling. Yn creu y lle am groesiad. Ond yn taro'r bêl yn erbyn Joel Edwards. Geith ei ail gyfle Declan Carroll ar ei drod chwith. Sgwar mae'n mynd. Not ar ei drod chwith. Gyda mae'n mewn. Jordan Not yn gwasgu'r bêl. Heibio i Alex Lang o bellter. Rhaid cwestiynu'r gôl geidwad. Caerfyrddin 1. Met Caerdydd dim. Cyn i fod yn pli cop ar y wal. Yn clywed beth sy'n Christian Edwards i weid hanner amser. O camgymeriad gan Walters, dyma Lam. Lam mewn y cwr Cosby. Evans! A mae'r camgymeriad yn cael ei gosbi gan Will Evans i drydydd o'r tymor. Ond Greg Walters, beth yn y byd oedd yn mynd trwy feddwl efana. Lam yn ei dwy'n hi. Yn bwyd o Will Evans, a fe'n curo Leedsy yn gyffwrddus. Lewis yn amyneddgar, ond yn cyflwyno'r bêl i Vincent. Vincent at Harling. Harling cybarhau ar rediad, mae'n gyfrymach na Wooldridge mewn i'r cwr Cosby. Harling yn edgydio! A modfeddi heibio'r postyn. Ond cyfle clir da i Caerfyrddin i fynd ôl ar y blaen. Sermon dan bwysau. Mae'n clirio at Harling. Harling sydd wedi cael gêm dda yng nghanol Cafe sy'n dewis y bas y camgymeriad gan Emlyn Lewis. A'r bêl gan Bowen dros Ben Lang. O, dyna chi sgil ardderchog gan Luke Bowen. Oedd e'n meddwl bod y cyfle wedi mynd. Ond nath y bêl taro cefn i gosau ac yn amlan ag ac yn gweld Lang oddi ar ei linell ac yn codi'r bêl yn berffaith dros ben y gôl geidwad. 20 munud i chwarae yn yr ail hanner. Caerfyrddin ar y blaen o 2-1. Carroll at y postyn pella. A'r peniad yn taro'r bar gan Luke Bowen. Mor anlwcus, Caerfyrddin yn taro'r bar. Phillips yn erbyn Vickers. Heibio i Vickers, dyw e ddim am groesi. Mae'n gosod y bêl at Miles Davies. Davies! O, yn erbyn i Glen Glwb. Mae Miles Davies wedi sgorio gôl wych. Y bêl yn hedfan heibio i Leedsy. Tor calon i'r hen air. Y Met yn gyfartal. Christian, how frustrated are you not to have taken the 3 points, having fought back twice into the game? I don't think we deserved the 3 points. I think Caerdydd deserved the 3 points today. Just asked the players in the dressing room if they ever played Monopoly, because in there there's a get out of jail card, and we certainly used that today. We've had a really good start of the season, and I think that has probably affected some people within our dressing room today, which is a shame because they've been brilliant, but we fell below the standards expected today. I thought Caerdydd were outrunners basically, which has been a real hallmark of our first 5 games this season, so I was more disappointed as opposed to frustrated. Well, obviously being in front twice, it's disappointing to give the lead away twice. But look, it's a point on the board. It's another generally solid performance, and sometimes a point at home can never be underestimated. Sut deimlad oedd e I sgorio yn erbyn dy Glen Glwb a gôl mor dda? Nes I ddim meddwl amdano fe, just ges i'r pêl a seithi, a wedyn ar ôl ni, nes I dechrau meddwl, ond na, ddim teimlad wych. Ddim yn neis I, wel, mae yn neis I sgoro, ond yn erbyn clwb hen fi, ond na, fi'n bles iawn.